Witajcie, kochane dzieciaki. Dzisiaj mamy dla Was wspaniałą opowieść o wesołych kąpielach. Podwodna opowieść. Zapraszamy Was serdecznie. Uwaga, uwaga! Już słychać wodne bulgoty. Ryba zaczyna podwodne chichoty. Malutki żółwik już żwawo chlupocze. A ja też się chyba tutaj pomoczę. I wskakują do kąpieli po kolei. Mała psina, co wybiegła z kniei. Psotny kucyk, który też chce kąpiel brać. Ja uwielbiam też pływać. W kąpieli nie może zabraknąć kaczuszek. One uwielbiają pomoczyć brzuszek. Żółta kaczuszka głośno kwakała. Jej siostra wesoło śpiewała. La, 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 la. A najmniejsza szalona na główkę skakała. Kolorowe kubeczki dla każdej maskoteczki. Koniecznie muszą być przygotowane, by wszyscy mieli wielką, wspaniałą pianę. Kto nie lubi w pianie buszować, śmieszne kształty na buzi malować? Zabaw w wodzie tu jest bez liku. Chodź, chodź, nasz śmieszny krabiku. Teraz słychać wulkanu odgłosy. Wszyscy piszczą w niebo głosy. Lecz wesoła jest zabawa. Pomysłów się sypie jak z rękawa. Wskakuj więc i ty do naszej kąpieli, bo z nami wszyscy są bardzo weseli. O tym, jak biegasz i robisz pompki, to później lepiej użyj swej kolorowej gąbki, aby cię nie dziabnął zielony krokodyl. Pocuj swoje ciałko, byś czysty i lśniący był. Kąp się więc, nasz maluchu kochany, bo brudaską zabawki zjadają pelikany. A gdy już się ślicznie umyjesz cały, jutro podwodną opowieść znowu zaczynamy. Oglądaj i słuchaj tej podwodnej opowieści, by tylko przyjemne były o kąpieli wieści. Kąp się i baw, maluszku kochany, bo wielka wanna otwiera już bramy. Zapraszamy, kochane dzieciaki, na wspaniałe, wesołe kąpiele z kolorowymi zabawkami i wśród wspaniałej piany. Dziękujemy za udział w przedstawieniu. I do zobaczenia następnym razem. Pa!